Nabi Isa alaihi salam pernah gobnyan berpesan pada murid-murid, "La tusahib bil mait." Jangan engkau bersahabat dengan jenazah, geupeugah. Bék kameungon ngon ureuëng maté. Geutanyong lé sahabat, "Wa mal maitu ya Isa ibna Maryam?" Siapa sebenarnya yang engkau maksud orang yang telah mati? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Ureuëng nyang ka maté até keupada agama Allah, nyan bék kameungon." Ureuëng hana seumayang, ureuëng han tem jak beuet, ureuëng hana meunoe, ureuëng hana meudeh, nyan han geubi ikot. Meunyoe bi taikot, reuloh geutanyoe. Man bunoe meudeh agoe. Ah, kon tabeunci jih. Bék bang ka hana seumayang, ka ipeubuet salah, ka iceumeucue, ka pulan, ka pulen, ka nyoe ka jéh. Itanyoe keuneuk buet tasurak. Bék kameungon ngon jih nyang pancuri nyan. Nyan keuneuk buet kan bak hana brok akai meutamah brok. Nyan tong meutamah brok roh ikheun. Kèe hana kurumpok, hana kupiôh lé pancuri, seubeutôi jih hana keuneuk ceumeucue lé. Tapi meunyo hana kurumpok, pusoh rumoh jih lom, hana kupiôh lé. Ya Allah Tuhanku, 15.000 rupiah seudeukah keu aneuk yatim, bék irumpok keu teumalam, keuneuk buka rumoh jih. Iman ka oi. Dan iman kadang ka oi pancuri, walaupun hana iman. Meunyo bit iman, bit peulah ka oi. Lagèe awak nyoe meuka oi beulewat sabe. Tiep keureubeuen saboh. Ya Allah, meunyo lewat kali nyoe, sikrek, lazim meutulông keureubeuen saboh. Saat na tiep keureubeuen, bak awaknyan. Mupéng nyan pih, man jeuet tapajoh ngon, ben pajoh. Beuna até nyan. Nyang ka jeuet lé nyoe hana tadong lé, donya ka ujong that. Donya ka keuneuk kiamat dah jipo hai. Bék teuh hawa yah tah na peureulèe, meunyo roh ata salah lam badan teuh, pikeran teuh salah. Lé Nabi Musa geupeugah bék kamoe, lé Nabi Isa geupeugah bék kameungon ngon ureuëng salah. Óh lheueh nyan lé Allah Taala neupeugah bak Nabi Musa, neupeugah bak Nabi Daud, "Wahai Daud, wahai Musa." Watèe Nabi Musa geupeugah bak Nabi Musa, watèe Nabi Daud geupeugah bak Nabi Daud, "Hai Daud, kupeuingat bak droe keuh, hai Nabi Allah, hai Nabi Allah Daud, hai Nabi lôn Daud. Kupeuingat bak droe keuh, bék kameungon ureuëng, bék kameungon ngon manusia lam donya nyan, nyang manusia nyang donya nyan tuwoe keu lôn. Beurangkasoe mantong ureuëng nyang kameungon idroe keuh beuipuwoe droe keuh bak lôn, dan beurangkasoe mantong ureuëng nyang hana ipuwoe droe keuh bak lôn nyang sama deungon musoh droe keuh." Itanyoe mulai malam nyoe meunoe cara meuudeb. Kiban cara tameuudeb? Neupeusan lé Rasulullah, "Siapa saja yang menjauhkan geutanyoe dengan Allah, maka dia itu musuhmu. Siapa saja yang mendekatkan dirimu kepada Allah, maka dia itu adalah temanmu." Sidroe lakoe ngon peurumoh. Lé lakoe ngon peurumoh bék saling curiga, bék saling tudoh. Maka pakiban, meunoe mantong. Ngon na geuhnyan, ngon na lakoe sajan, pakiban tanyoe ibadat ngon Allah. Mangat aman. Dia itu sahabatmu, jaga dia baik-baik. Lé sidroe lakoe ngon peurumoh nyoe, ipugoe watèe seumayang teujaga geuhnyan dalam keuhidupan, marwah geuh, teujaga dalam agama, maka dia itu istrimu, dia itu adalah pelindungmu, maka jaga istrimu itu. Berikan kebahagiaan untuk dirinya. Aneuk geutanyoe diarahkan geutanyoe bak buet gét, nyan sahabat geutanyoe. Bék tabungéh keu aneuk nyan, karena aneuk nyan adalah tukang arahkan geutanyoe kepada Allah. Pakon meunan? Karena Allah watèe geuneuk peugét geutanyoe geubi ureuëng gét. Tanyoe dasar droe hana gét. Watèe geuneuk peugét geutanyoe lé Allah Taala, nyan geupeuturi tanyoe ngon ureuëng gét lé phon. Geupeugét, geupeugét, geupeugét geutanyoe. Nyan hana sabe-sabe. Tiba-tiba ureuëng nyan geucok pulang lé Allah. Baik ureuëng nyan ka geubeurangkat roh laén ataupun ka meuninggai. Sengaja Allah Taala geupinah manusia yang mengarahkan geutanyoe dalam kebaikan. Pakon? Allah geuneuk ngieng kita baik karena dia ataupun kita baik karena Allah. Ya, maka nibak malam nyoe, kepada mandum para pemuda, ureuëng chik, ureuëng chik lôn, abang-abang banmandum, nyang lé geutanyoe ka tapeugét acara nyoe, nyang ka tameuhék-hék, tameuruôh-ruôh, ka dari baroesa kadang. Nyoe bak malam nyoe ka jadeh acara. Pesan nyang neupeugah lé Imam Syafi'i adalah inti daripada bahagian-bahagian nasihat juga nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, nyang ka lheueh neupeugah lé para nabi-nabi awai, karena Islam nyoe teungku saban ajaran jih. Nabi Adam meunan geupeugah, cuman meunoe bacut. Nyoe geutanyoe nyoe nyang peureulée taneupeugah, nyoe tanyoe teungku ureuëng wét-wét lam donya nyoe hana meupat deuh. Tanyoe mandum na reuncana taneuk woe u syeuruga, tapi hana taturi rot jalan teuh. Ihdinas siratal mustaqim nyan tayakin na. Jalan yang lurus tembus ke syurga. Tanpa banyak persimpangan dan tidak ada hambatan. Cuma hana taturi. Na jalan nyang hana macet-macet. Dan juga ada jalan yang lurus menuju kepada neraka. Nyan juga lé geutanyoe hana taturi. Tetapi jalan itu terkadang-kadang lebih mudah. Meunoe mantong. Na meurumpok dalam kitab, na meutuléh dalam ibarat, na neupeugah lé para ulama. Tanyoe manusia, golongan manusia hamba Allah nyang tinggai dalam dunia nyoe. Beudasarkan haba nyang tabaca bak haba Imam Syafi'i bunoe, "Wahai Yunus, lôn ingat bak gata, meudoa keu ureuëng nyang peubuet maksiet beuna jih dalam hidayah. Oh jih ka salah, meunyoe gata beutôi hamba Allah, taneuk lakée amphon desya gata bak Allah, taneuk yue sayang droe bak Rasulullah." Rasulullah geupeugah, "Jangan ada dendam di antara kalian. Jangan putuskan persaudaraan yang telah Allah Ta'ala ikatkan dalam kehidupan. Innamal mu'minuna ikhwah." Maka lé geutanyoe tameupeuingat-peuingat dalam dunia nyoe. Lôn malam nyoe kon leubeh alim daripada ureuëng droeneuh. Cuman keubeutulan. Keubeutulan sahaja saya ini Allah Ta'ala takdirkan lôn duek ikeue droeneuh, neupeuduek lôn ateueh kurusi. Nyoe juga kon salah lôn. Pakon kurusi ka neupeuduek, han kuduek sang hana yum kurusi droeneuh. Pane na salah lôn? Salah panitia. Ci meusahan ipeuduek kurusi, leueng salam sinan sikrek. Nyang inan duek, inan kuduek lah, lôn kujak gampông gob. Kiban taneuk peugah reman. Artinya, nyoe keubeutulan mantong. Bak watée laén, ureuëng laén nyang peugah, tanyoe nyang deungoe. Dunia nyoe lagée nyoe. Cuman nyang peureulée taingatkan, Allah Ta'ala neupeugah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Siapa pun akan menghadapi kematian. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Pasti pada suatu ketika yang Allah Ta'ala takdirkan, yang namanya dengan kiamat, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Segala bentuk perilaku geutanyoe nyang pernah tanyoe kerjakan inoe di dunia nyoe, segala bentuk kejahatan, kebaikan nyang tanyoe kerjakan dalam dunia nyoe, hari kiamat kelak akan Allah Ta'ala peuleumah singoh deuh bak mata mandum manusia dan geutanyoe tidak dapat mengelak. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Mandum deuh. Inoe meusoe-meusoe meunyoe hana masalah. "Faman zuhziha 'anin nar," siapa yang sukses dalam pandangan Allah? Sukses nyoe le macam. Sukses ureuëng jak u blang geureumpok keu mukoh, padé trok kilo trok jakeuet. Nyan sukses keuh. Sukses meunyoe kali nyan. Tapi meunyoe ikab itikong ipajoh lé bana nyan hana sukses. Gagal, gagal panen. Ureuëng jak u laôt, sukses ureuëng jak u laôt, geulaboh pukat roh eungkot hana keunong kareueng, nyan sukses. Sukses ureuëng ék u, geureumpok ék, geureumpok peutreun boh u, geureumpok koh tukok, geureumpok treun lagée geuék meunan geutreun. Sukses. Tapi meunyoe putôh peureungkot nyang geukheun gagal. Sukses ureuëng jak meukat. Óh watée trok thon, iwoe pangkai meureumpok laba nyang le, nyan sukses. Sukses ureuëng jak sikula, na ijazah. Sukses ureuëng jak beuet, ridha gurée. Sukses ureuëng nyang jak sikula leubeh manyang, geureumpok keureuja, meureumpok gaji, itu sukses. Benarkah itu sukses? Bukan. Itu sukses cuman dikategorikan oleh manusia-manusia bodoh sahaja. Manusia nyang cerdik, neupeugah lé Rasulullah watée sahabat neuteumanyong, "Ya Rasulullah, siapakah sebenarnya manusia yang cerdik dalam Islam ini? Di dunia ini sebenarnya siapa manusia yang cerdik itu?" Rasulullah menjawab, "Siapa yang lebih banyak memikirkan dirinya tentang kematian, dan siapa yang lebih banyak ingat tentang hari kiamat, maka dialah manusia paling cerdik yang pernah ada." Rasulullah yang bijak. Sallallahu.